Harkje gau nei dit ferhaal. Doarpsfeest. Romke, Tomke en Janna Joe ha de feestmûtse op en Kornelia har blomkehoed. Se rinne nei de feesttinte by it doarpshûs. Ik sjoch de feesttinte al, Kornelia. Dêr, en, en ik hear muzyk. Meie je wol yn 'e tinte? Ja hear, der binne al folle mear bern. Kom, dan sykje we in moai plakje foar oan. Foaryn is in houten poadium. Der stean mikrofoans klear en muzykynstruminten. Tomke en Janna Joe sitte neist elkoar. Romke mei by Kornelia yn de boekebúk. Nei in skoftke komme de muzikanten. Se begjinne te spyljen. De bern begjint te roppen. K3! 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 Dêr komme se al oan! Trije famkes yn moaie klean springe op it podium. Se pakke in mikrofoan en begjint te sjongen. Tomke, Janna Joe en Kornelia sjonge mei. Wat cool! Kom Tomke, sille we dûnsje? Dy, dy oare bern dêr dogge it ek. Ja, leuk, oké. It wurdt in hiel feest yn 'e tinte. Kornelia hipt en hopt en Romke skoddet hinne en wer yn de boekebúk. Nei in pear lietsjes moat K3 wer nei in oar feest. Se swaaie nei Tomke en Janna Joe. Doeg! Doeg, K3, doeg! Doeg! Doeg, doeg, doeg! Oh, dat wie geweldich! Poeh, ik ha der toarst fan krigen. Sille we wat drinke? Ja! De bern krije ranja mei in echte feestkoek. Romke krijt in bakje wetter. En ek in koek. Juf Klaske komt op Kornelia ta. Ah, Kornelia! Se hat in pear kaartsjes yn de hân. Dy jout se oan Kornelia. Alsjeblieft. Elts krije in ballon mei in toutsje deroan. En op dizze kaartsjes skriuw ik jim namme en adres. Ik wit it al. Dat kaartsje dat moat oan de ballon en dy ballon giet de loft yn. Ja, en, en as dy ballon hiel fier fuortgiet, dan krijst in priis. Ik wol ek in ballon. Ik wol ek in priis winne. Hey, de, de ballonnen binne foar bern en net foar hûntsjes, Romke. En wêr binne dy ballonnen no? Ha se dy al opblaasd? Uh, dat, dat wit ik net. Mar ik moat no de kaartsjes skriuwe. Efkes in pinne helje. Sille we de ballonnen opsykje? Ja! Miskien is der wol in ballon foar my by. Romke, Tomke en Janna Joe sneupe troch de tinte. Achter yn de tinte hinget in grut gerdyn. Wat soe dêrachter sitte? Tomke skoot it gerdyn in bytsje oan 'e kant. En dan sjocht er In hieleboel ballonnen. Se sitte fêst oan in peal fan de tinte en wiebelje sacht hinne en wer. Oh, kom gau. Kom sjoch hjirre. Hjir binne de ballonnen. Janna Joe, Tomke en Romke krûpe gau achter it gerdyn. Oh, wat in protte ballonnen. Ik wol aanst in reade ballon. Ik wol ek in ballon. Sil ik in ballon foar dy pakke, Romke? In moaie giele ballon? Ballonnen binne net foar hûntsjes. Mar Tomke rint nei de peal. Hy siket in giele ballon út en lûkt oan it toutsje. It toutsje sit net botte fêst oan de grutte bosk ballonnen. Ploep! Dêr sjit de ballon omheech. Oh, pak him, Tomke. Oh, hy sit tsjin it dak fan 'e tinte. Wat liket dat moai. Oh, kinst noch in ballon tsjin it dak fleane litte, Tomke? In moaie grienen ien. Ja, dat kin ik wol. Pas mar op. Tomke lûkt wer oan in toutsje en dêr sjit in griene ballon tsjin it dak. In pear oare ballonnen sjitte ek los. Wauw! Noch mear, noch mear, Tomke. Ja! Alle ballonnen moatte tsjin it dak. Tomke makket alle toutsjes los. Efkes letter hinget it hiele dak fol mei kleurde ballonnen. De baas fan de feesttinte hat neat yn de gaten. Hy giet nei it gerdyn. Jonges en famkes, Jim krije allegear in ballon en doch dêr it nammekaartsje mar oan. Mar hâld de ballon goed fêst, want aanst litte wy bûten de ballonnen tagelyk omheech fleane. Ien, twa, trije. De man skoot it gerdyn oan de kant. Hè? Oh. Hy wol de ballonnen útdiele, mar wat is dat no? De ballonnen sitte net mear oan de peal, se hingje tsjin it dak fan de tinte. By de lege peal stean Tomke, Romke en Janna Joe. De baas fan 'e tinte begrypt der neat fan. No, oh Tomke, hasto oan de ballonnen sitten? Ik, ik woe Romke in ballon jaan en doe fleagen se samar tsjin it dak. Undogenske Tomke, no kinne bern bûten gjin ballon oplitte. Hoe moat dat no? No, ik wit al wat. En Janne Joe en Tomke kinne my helpe. In pear mannen sette in grutte ljedder tsjin de peal en sa helje se alle ballonnen nei ûnderen. Tomke en Janne Joe moat helpe mei it útdielen. Se hâlde de toutsjes hiel stiif fêst, want se meie net wer tsjin it dak fan de tinte fleane. In skoftke letter gean alle ballonnen tagelyk bûten de loft yn. Ek dy fan Romke. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.